Онаки Онакикаан батутта путигадиэн мээрэ мыкдыкчанаакиҥ осадаку путигадии мээрэ мукдыкчанулаҥ осолдиилэрэн учукаан алалдан мукдакйокана сагаснаан иркаснаан Онаки онкита кыран букаслы Гуркавчида хоиттиди ями бухобидим Хекита нихо нихо бихин куфтакан ҥэрфчэминиди яридим хобидим Аткикан нихо нихо Хивкуду хоталриди ҥэристибифкениди яридиби хобидим Осеткан нихо нихо намаз бимиҥҥэнэсриву сэнхэйттиидим яриди хобидим Иманра нихо нихо Бихонукаан бисам биҥуналкаанда хеллакаанда тобаркалаанда бисэм ҥунадихину намкачи Этикен богрикан нихо нихо Теме бихину Олукаткардадим эрэгэр Невкув оракас хикардим элрагус магдагадим Онакита чиннабгакан дестинэнрэн тоҥос букэслэн явбинэхуй хинду букандимнэхуй хэрлэдэн нанкайодим Онакита чиндэсчинтникэн илысчилрэн нянхимбаран нанралин меретич хипкаран тэминянонаки нанран тарачин буды меретич бивэттэн тэк путнан.